Muss ee wëssen, hatt war eng Directrice financière. Wat heescht dat, Directrice financière? Wann s de normalerweis eng Directrice financière bass, hues de e grousse Pouvoir an enger Entreprise, well du kanns entweder Saachen selwer alleng ënnerschreiwen, ouni eng zweet Signature. An hei war mengen ech dat e bëssi de Fall, hatt konnt villes alleng ënnerschreiwen an anscheinend esouguer wann hatt wosst, hatt konnt net alleng ënnerschreiwen, huet hatt gesot, hei lauschter, dat ass ganz wichteg, mir brauche keng zweet Signature. An dann krut hatt eben déi zweete Virement, de grousse Montant och forcéiert ouni eng zweet Signature. An dann an deem Moment muss ee soen, dat ass dann e Fraude, déi hatt selwer mécht an dat ass net méi intentionnel, well hatt weess dann, hatt mécht eppes falsch. An ass do och, wou déi Leit sech, wou hatt sech mengen ech ni Fro gestallt huet, hatt sot dann ee Moment, ok, elo sinn ech scho säit zwee Joer dra bëssi, an do war et dann all in. An do huet hatt jo anscheinend och Saache gefälscht, Pabeiere gelöscht a sou weider. Muss een awer och soen, déi Fraudeure war ganz schlau, well si hunn och Dokumenter gefälscht an him dann déi Confiance ginn a bewisen, hei lauschter, wat mir maachen, sinn déi gutt Saachen. An hatt leider wor et e bëssi naiv.